Lingvistika yaz okulunda küçük yaşta uşaklar gagauz dilini üürenerlär. Burada onnar için maasuz programa kuruldu. Bundan kaarä sık buraya türlü ustalar gelerlär. Onnar master-klasları geçirerlär. Lingvistika yaz okuluna resimci Vitaliy Manjul geldi. O uşakları resimnemää üüretti. Bundan kaarä bütün proţesin süresindä Vitaliy Manjul uşaklarlan gagauz dilindä lafetti. Benizleri, formaları uşaklar gagauz dilindä söledilär. Bundan kaarä kendi emoţiyalarını da ana dillerindä açıklamaa denedilär. Vitaliy Manjul çizgiledi, önemni, ki herbir uşak ana dilini üürensin hem kullansın bu dili. Bu uurda, onun bakışına görä, üüredicilerä analar-bobalar yardımcı olsunnar lääzım. Uşaklara, ani gösterdik resim tarafından, deyelim, çizmää resim. Oradan saklıdan istedim ölä yapmaa, deyni uşaklar çeketsin lafetmää gagauzça, deyni duymasınnar aarlıı, kırmasınnar dilini. Hem te isteerim söleyim analarına hem bobalarına, angıları varsa da vakıdı, evdä oturun da lafedin ana dilindä gagauzça, deyni sokak üstündä lafederlär, te bölä taa hızlı var nasıl uşak üürensin. Üüredicilär burada salt yardım ederlär uşaklara, dooru yolda gitsinnär, dooru lafetsinnär. Ama en büük iş o, açan ana hem boba üüreder uşacıkları, deyni taa küçüktän, hem babular da, dädular, te onnar halizdän yardımcı. Lingvistika yaz okulu programasında türlü meraklı oyunnar var hem kolay-kolay sınışlar, angılarına görä uşaklar havezlän gagauz dilini üürenerlär. Bän beenerim üürenmää gagauzça hem oynamaa. Bän beenerim çok oynamaa. Burada biz çok şey, burada biz oynêêrız, türkü çalêrız. Bir ana dilimizde, bir bayrak aramızda, bir söz aramızda, bir dua yüreğimizde, bir dünya gönlümüzde. Lingvistika yaz okulu üüredicileri haberledilär, ani burada onnar uşaklarlan gagauz dili hem literaturası programasını tekrarlêêrlar. Bundan kaarä eni lafları da üürenerlär, ama hepsi geçer oyun formatında. İki-üç aftanın içindä biz er gün lafetmää gagauz dilindä uşakların kafalarında, uşakların dillerindä kalacek taa çok laf. Biz onnarlan lafederiz sade gagauz dilindä. Annamêêrsalar, biz çevireriz rus dilinä. Ama taa çok ana dilindä. Uşaklar gelip okula, bän sanêrım, ani onnar beeneceklär taa derindän mi, taa gözäl bizim gagauz dilini hem lafedeceklär hem analarlan, hem bobalarlan gagauz dilindä. Bilim aaraştırma merkezin uzmanı Aleksandra Kristova haberledi, ani lingvistika yaz okulunu geçirmää deyni ideyayı açıkladı Bilim aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova. Nedän sora komanda kuruldu hem iş başladı. Yarım yılın süresindä kuruldu programa. Hazırladı bu programayı Aleksandra Kristova hem Gavril Gaydarcı adına liţeyin üüredicisi Tatyana Mitioglu. Üüredicilär kurikuluma dayanarak işlettirdilär programayı. Düşündük barabar temaları, naşı girsin bu temalar, ani taa meraklı olsun uşaklara, taa kolay olsun üürenmää gagauz dilini. Leksikonu geçirdik eldän, ne soy laflar taa önemni, ani üürensinnär uşaklar da bilsinnär, birinci, ikinci klasın uşakları. Sora temaları üürendiktän sora herbir günün programasını yaptık. Nicä haftanın günneri gider, pazertesi, salı, perşembä, çarşamba, perşembä, cuma, cumertesi. Herbir günün var programası. Gagauz Eri üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva çizgiledi, ani lingvistika yaz okulu önemni bir adım gagauz dilini ilerletmää deyni. Наша задача сегодня сделать изучение гагаузского. Bizim baş neetimiz yapmaa ölä, ki uşaklarımız havezlän hem kolay gagauz dilini üürensinnär. Bunun için maasuz programalar da kurulêrlar. Bu takım biz üüretim programamızı kolaylaştırmaa savaşêrız. Geçän üürenmäk yılın süresindä bu işlär başladılar. Biz istedik, ki üürenicilerin kommunikativ becermekleri ilerlesinnär. Основана на развитии, прежде всего, коммуникативных навыков. Lingvistika yaz okulu proektinin kurucuları söleerlär, ani bu bir denemäk, ama o başarılı olarsa, bilim aaraştırma merkezi birliktä üüretim bakannıınnan artık hazır genişletmää bu proekti hem yapmaa ölä, ki bu soy yaz okulları Gagauziyanın hepsi okullarında olsunnar. Uşaklarlan oynêêrız, resimneeriz, çalêrız, master-klasları yapêrız. Dün oynadık oyun Kuran, bizä geldilär. Öteki gün Manjul geldi, biz onnarlan çaldık evelki türküyü Oglan. Uşaklar pek açık ürekli, da onnar gelerlär büük havezlän. Onnara burada interesli, biz oynêêrız taa çok dışarda, taa çok oyun hazırlêêrız. Onnar bekleerlär bu günü, açan geleceklär biri, da sorêrım analara, bobalara, onnar deerlär, ani onnar her gün isteerlär gelmää. Lingvistika yaz okulu proekti gagauz dilinin kullanmak sferasını genişletmäk programasına girdi. Bu proekti geliştirmää deyni paralar gagauz dilini kurtarmak fondundan verilerlär.